tun hlaya interview pakhata Olivia Rodrigo chuan sawar hla apho awanga hlim thule in chenalam hla lungkwai tak tak te apho chin lai khan mi pakut pakhat po alawan ngai lo thu asoima umai enge omje ani ta angle tuna chon Olivia hi break up hla phwa tuliani ti in kan cheto hialang hei hi ama ngei po in a in poma kharei lo te chungin a album sawar chuan record aron break ngal mol mola tuna chuan khawvela zai thiam le hla phwa tular tak aloni ta heng a hlo tlin na atana hla a phwa dan te alo ming than tak dan le a hlimna thuruk te chu People magazine ne na asoi chhuakani Olivia chuan karin phak bakin ka injir chaka ka thang chak bok hla ka phwa wang hian ka hlim em bokani heng hla ka phwa the hian min ti hlim le zwal bok atia keinin a hla te kan lo tuipui em lai hian ani ero chuan music tharlamin aril ru alwa le to thu asoi thung tuna chuan ama a yin ken ring tok le zwala ka ti tur ma chhopte boy pui le tur po in ka phur tak setani ati bok chutiang fakawa phur chu nima sela Olivia chuan hlalung che thak tak tak phwa achak lo pha chuang lawa mitam takina hlate anlawin ngai bel ve thei chu lom om ati em ani katan chon ahlu tak zet mechia ten in chenalam hla kan phwa hian tute emo chuan kan thinlung na te kan phwa chuak ni tura anlo ngai china ke chon hetiang lam hla hi ka ngai na ve chim shimani ati bok a music thar tour min si mu zewin mi pakut pakhat po kalafon ma hawin break up la hi chu kalo phwa to shim shima chuwangin ka phwa chunjom zel mai thayani emo adang deute poni ma na hla phwa hi nuam ka ti ema engla po ni se min lo ngai thak sak nei ka be se ati bok kanchat angin Olivia hla driver's license khan Billboard charta car rate tak chung number 1 a hawa stream theina shanga pakhat na din mun alu abok khala lungkwai tak mai kha thalai tam takin anma ni chana inda in anlo kur puina sa hle ani Olivia ngei po in alar pha le zwal hle a Instagram lama po followers makta doi tel anei bel pha bok mitam tak chuan driver's license lyrics phena ama le Joshua Bassett baka Sabrina Carpenter te love triangle thom kha an ngai venzual em ani kha Joshua Bassett le Olivia te hi high school musical the series atang khan anin nel chawa ma se nile nilo borvelin hun an manga hla te po an ziak tu nani March sangni somni lockdown like khan Olivia hian love song ziakin tu emo brown eyed smile chungchang atar langa fans te chuan Joshua nge ni in anjingani April khan Joshua single masaber chu release ni in Olivia chuan voina Josh chuan a single masaber ti chhuaka ka chuang tak zetani ti inaziaka a post roll hian fans terin hlel na ti chiang turin Joshua video tlema zong a upload tel bok July ni somni pathum khan driver's license version masa chu ala pe fel ma ina posa ingai tha ani chuan ati chhuan nu hian thumal ti danglama nei ti ishengeyang brunette girl ti chu blonde girl ti in athaka August ni sompanga khan Joshua chu Mid Girls Wall star Sabrina Carpenter nen chu chhun an eidun lai mu ani tarenga an pani hian TikTok video te post dunin anin zui chhuak tam sot le ani Olivia hla driver's license lyrics thara chuan and you are probably with that bone girl ti te she's so much older than me ti tele she's everything I'm insecure about ti te a ombok Sabrina hi sambuang chuni in Olivia ayin kumli in a upazokani fans te chuan Sabrina ngei ani anring net tlata Billboard interview a ero Olivia chuan hela hi tu chungcha nge ti le eng chungcha nge ti mi ten an chak zek zek hi ka she thiam lutuk ma se ke ma chuan apoi mo lo ber lai zokani alung chia thak na wangin midang te ril arem ve chim shimani ati thung nima sala an pathum boina kha punlun zwal zelin mitam tak chuan Olivia le Joshua inkara chuan Sabrina chu alo tla sep nge in anjing ta ani chuti lai hin Sabrina po angoi mai bi khaulo he love triangle a hian ama thirna tlanga tanga soitur anei te hlamang ve karon phwa chuak vele in driver's license a lyrics chen khatte po aron chang le ta ahla skina chuan he is mine ti atam hle ani skin release ani nuda ka reilo te a Joshua chuan a Instagram story kal tlangin Sabrina chu afaka ka ngai thak tira chang khan karil ruwa a omreng kalom puiche Sabrina Carpenter skin hla label tharle lola omtur zong zonga ti in aziakani kumin komter lam khan Sabrina chuan boruak ron chem da yin khala a align chen khat kha chuan minti boilo mase distract chu ka ziak neya chantam tak wangin kanuna hun har salaya ka omme kani chu wangin atizia omtura ka thil ti chin hun kal to a keima le keima a in shil shat ka du thil chu ka ziak chuak ta ani line chen khat chuan thil thleng ko bik chu anei ngeya
ma selan chen khat dang ve thung chuan kumkal ta chunga ka thil ton tam tak akok ve bok atia hetia thil theng apompa hian Sabrina chuan heng thil hi ave vir sel ka du lo chuwangin tu po in huat na shik thak na rem changa ta na lo la lo durin ka du cheoni ati bok heng drama song song hi are de ofek to tia jisho chuan tun na GQ interview a angai dan song song aron soi chhuaka mi ti hian engi an soyan che chiang lawani kan lei huk be hi har sa kan ti tlang ani an sha chak zong shil vek hi katum lem lawa mi ten Olivia le Sabrina chungchang min zo hian engwangin nge heng mai che pahni le an bel pa te hi an telen le an ro puina aya an ngai ven jok le ti in ka ngai to chin ati ani chuti rwalin jesho chuan kan rin lo lam dai aron soi chuak tel tlat mai Harry Styles chu a hot ati in cool ati boka asexuality chungchang soi te hi fiam thu mai mai ni lovin athu takhle ti asoi chiang bok Joshua chuan LGBTQ+ zingami ni hi alim omtak zetani atia achan chu mitin angkhata in enthe hi anuam em ani ati ani heng thu song song hian Olivia Sabrina le Joshua te love triangle chungchanga fans te lawngai dan song song athak dang lam chiang hle tura ngai phot mai te ang fans tamzok in Olivia hi Disney High School Musical show achang khan melchat ma se sangni som paruka chang dai to khan Disney chungko a hian alotel dai to a show atan hla apwa chin bokani sangni som paruka changa sangni som pako chung khan Disney Channel so bizarva ka peichi angin alawin lan to bok tunna fans chen khat te chuan Olivia Rodrigo hi midang style copy an pua a album shower visual han en chuan hei hi thil thleng pal ani ti har takani a achan chumi chen khat tan chuan in ang atam ma ani Padra lewin tu na hian Olivia Rodrigo hi Khawvel artist zinga che thaberani ati theya a single hit tak mai driver's license mai baka a album sawar po in record asiam zut mai ani chutiang takalar ta chu social na lampo adong nual bok tun nai TikTok video lar tak pakhata chuan Olivia chuan a album sawara pompom squad te visual a copy angati lan ania hei hi adikle diklawe ro soi thei kan nei lova Olivia Rodrigo chungchang kan han soi bel seu anga in lo ngai do nia achan chu hei hi news lian tak pakhat ani shi ani internet lama chon mi chen khatin pompom squad te na an thalak le Olivia thalak chu ain anzia rontelang turin an thalak chu anda dun vela Olivia ina shower prom de concert film anei tur aron ponte khan pompom squad ne na in an na chu an mu vele zela heian mitam taktan Olivia in pompom squad te a copy tho chu aron ti oi om chho zwal ta ani Olivia hian pompom squad te chungchang hi engma alo she velo thei thawa achan chu pompom squad te hi ban lar lutuk an ni lawa Olivia emo atim te po in he in pu na hian soi engma an la nei lawani artist in ang lo tak tak ten idea in ang lo nei pal hi thil om thei lu tukani a fans telam hian thil hi an clear fu wak lo zok po ani ve thei thawani ole Olivia hi Taylor Swift fan ru kol ani ti chukan shi theu to anga social media vela po angai sanja phaulan a che lem lawani kha nikom November tha khan Taylor hla Cruel Summer chu alo cover to a Taylor in a Instagram story a he cover a repost phei kha chuan Olivia chon om ngai na a shilo hialani kha khati live khan Olivia chuan a che tor baka naute angmaya a cha thu a soi chhuaka he baka thil tha a then thei to lo kan ren lai yin a aya thazok a theng le ani Olivia hla driver's license khan iTunes chart a Taylor nung che a alan khan Olivia chon nuam ati zia soya Taylor Swift ngei chuan ron komenin kanau te ani kha kan ti te ang ka chuang lu tok che ti aziak bokani a musician puiba ka Swiftie ni bok tan chuan ama ang thawa in chen na lam hlaziak thiamlal nu hne na changa chutiang thu shat loka hlim om chu a chuang lawang le ti chuan engtiknia emu chuan an na thok dun mayang a ti akan lo thir dau lai hin thilmak tak aron thleng le ta Taylor Swift album Red remake na tur Red Taylor's version a chuan Olivia hi soitel ani vele tat mai Red Taylor's version hi Taylor album remake ati chhuale masak ber tur ni in kumin November ni som pakwa ati chhu atum thu aron soi khan thalak a postela chuta azung bun chu mu mai ani haulo he zungbun ang che hi ama in Olivia chu thilpek dangte nen alo peto a Olivia chuan azungbun chu tilangin he zungbun hi Taylor in min pe a reta je alai khan he tiang che hi alo bun ve to a chuan tiang hi bun ve ngai turin min tu a min pe ani ati ani Taylor Swift in Red apwa alaya azungbun buna khan Love ti a inziaka a design in ang takin Red tia inziak zok chu a album remake tur apon a hiana bun thung
engpo ni se red ne na inzom tat zungbun chu Olivia in Taylor nen achang ngeya adon ta ka chuan fans tam tak te chuan an thok dun ngei tura be seina sang tak an nei ta ani fans te chuan social media lama an ngai dan sang sharein pakhat chuan we are never ever getting back together rock version feat Olivia Rodrigo hi sham ro se ti chu aron posa fans te an phur to in ngai dan che sang apian nem pha hle ani ole kan va soi nem ta em tunlai tle roller berte zinga mi Olivia chongchang hi soi tur atam ema tunchuma tan chuan du tok photila Olivia le Taylor Swift hi thokdun se itvm ti hi comments lama ilo soi ve donia Milarte news hi ilo la subscribe ve lawani chuan lo subscribe ve nge la Milarte chanchin ngai nom tak nen kanin hole donia